محمد وسلم. صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай майра тайпа ду. ТӀаккха хӀинца Дала вайна пурба лахь, вайн дагадогӀуш дерг эр ду-кх вай Дала мукъалахь. Сибрехь долу хан хьахор ю вай. Сибрехь долчу хенахь вай цӀа догӀуш сан 7 шо дара. Хала хан, уггар хала хан дӀаиккхинчу хенахь дуьнен чу ваьлла со, вай дайшна хало чӀогӀа гина цигахь. Меттан хан яра, чу ваха меттиг яцара тӀаккха. Цхьа а агӀо йоцуш, хала хан яьккхина, суна дагадогӀучу хенахь нийса яа сискал, яа ло хан долчу ханахь дара и. Нах муха дара аьлча, гергарлонаш муха дара, вовшийн гӀиллакхаш муха дара аьлча, Дала, пайхамара, вайн устаз Хьажа, кхиболчу эвлаяаша гӀиллакх аьлла чӀогӀа. ГӀиллакх долчу дагахь дин хир ду, дин долчу дагахь гӀиллакх, Ӏадат, ша дерг оьздангалла хир ю аьлла. Оцу вай хьалха дӀабаханчу нахехь гӀиллакх дара, вай дайшкахь, наношкахь. ТӀаккха чохь дӀадуьйцуш дерг хӀун дара, хьан дена хаахь мегар дац. Хьан дена ша дӀаэр ду. Кхин цхьа а схьа Ӏедале ала оьшуш дацара, оцу симехь, оцу чохь воккхачо и аьлча, иза ша дерг закон дара цу заман чохь. Вай иштта хьалакхиийна ду. ТӀаккха хьаша ваза висинчу буьйсанна сагатлора. Хьаша шу ваза висча, хьакхайкхара. Хьенех, чохь вац хьо, схьаволахь, цхьаьна чай мер дара вай, олура. ТӀаккха кхо де буьйса даьлча чу стаг ца вогӀуш, даьлла хӀусам дика ца ларара хӀетахь, хӀунда аьлча хьаша беркат лоруш дара. ТӀаккха Сибрехь вай яьккхина йолу хан и 13 шо, тхан денана йоккха стаг яра и, хьалхалерчу нахах, эвлаяашна дага а богӀуш стаг яра и. Цо алара, цуьнга хаттар баьхкинчара: «Вай дӀа маца догӀуьйтур ду, хаьий хьуна, хӀун бахара вай эвлаяаша?» аьлча. «Вай кеста дӀагӀур ду», алара цо. «Кеста дӀагӀур ду, са ма гатде, 13 шо хан яккхара-кх вай». Оццул ДегӀастан чу дахка са тесира. Йо, ДегӀастан чу даьхкира вай, даьхкича, хӀинца болу аьттонаш бацара, хала хан яра. ТӀаккха мел хала хан елахь, юкъаметтигаш гӀиллакхца долуш, оьздангалла йолуш ларъеш яра. Деца-ненаца яра, йиша-вешица яра, лулахь дара, юьртахь дара, тарлуш дара. Дика-вонехь миччахь хилча а, шен чохь долуш санна бала кхочуш дара, тесна дуьтуш дацара. Кегийчарна чу дахча, тхуна беш болу хьехам: воккхачун лерам белаш, воккхачун некъ ма хадабелаш. ТӀаккха гӀиллакх доцу хӀума ма алалаш. Шу школе дахча, учителша, хьехархочо бохург делаш, ца дахь мегар дац, ас хьан дега дӀаэр ду хьуна. Ас хьуна цуьнга дӀаалахь, хьуна сингаттам хир бу хьуна, бохуш, даим омра дар деш. Диканиг де, вониг ма де. Диканиг де, вониг, омра дар. ТӀаккха и лардеш дара хьуна, бакъдерг дийцалахь. ТӀаккха майра тайпахь, хӀинца дӀабевлий тхан и хьехархой. Суна шу цхьа лераме баккхий нах санна хетара, аса царна хьалха 10 шо хан яьккхича. Маьждигехь мичахь вовшахкхетча, хьалагӀеттача, хьала ма гӀатта, хьанех, хьуна хьалха дукха хан яьккхина. Аша ларам бара вовшийн. Цара и хьан хаийтора дуй. ТӀаккха юург-мерг хӀинца долу хьелаш дацара. Казахстанехь аса бухь болу киргизаш тӀе ца оьцуш дукха хала хан яьккхина. Царна хьан деана долу аьрзнаш хӀун дара аьлча, адамаш дууш нах бу бохуш, вайна тӀебалош берш бохуш, оцу наха дӀадаханчу Ӏедало царна чу диллинарг и дара, адамаш дууш, сий доцуш нах бойу нах бу бохуш, вай маттаза динера, цундела юьхьиг чӀогӀа хала еанера цигахь. Ахьа и бакъ доций хиъча дац, ахьа вайгахь гӀиллакх а хилча, вайгахь гӀуллакх а хилча, хила дезаш долу ша агӀо а хилча, делахь тхоьга дийцинарг кхин ма дац, хӀара бакъ ма дац аьлла. Гергарлонаш тасаделира тӀаккха. Чукренаш йолаелира, балха дӀаэца а болийра. Нохчий дӀаоьцуш ма бацара цигахь балха. ТӀаккха гӀеххьа юучух, молчух таса а белира. Юха вай цӀа даьхкича, чу ца дитара вай тӀаккха. ХӀо бухахь болчара дуй, суьйлаш чу ца дитара. Шу шаьш цӀа даьхкина ду, тхан керта тхо чу ца дуьтуш, арахь Ӏийра шина-кхаа дийнахь. Юха тхан да-нанас, тхан да хӀетахь лаьцна вара Сибрехь. Тхан дегӀан жаммо дара цуьнан. И жаммо а эцна тӀаьхьа яьлла эцу стагана, зудчунна кхера а дина, наха а дира и, тоха а туьйхира. ТӀаккха хала а атта чу дитира-кх вай. Чу дитча, цхьа цӀа делира тхуна. Кхо цӀа дара. Эцу чохь хан яьккхира оха жима, уьш дӀабахара. Уьш дӀабахча тӀаккха, оьцучо бежан а ийцира, тӀаккха цунах таро а йина, бер кер Сибрехь хене яккха гӀоьртира халхана. Иза дӀа а иккхина юха, белхан меттигаш шен колхозаш дӀа а нисбелла. Адама оцу колхоза хьалуш долчунах беркат а хуьлуш, шен чохь дар, даар, малар деш, чӀепалг дерг, хенгал дерг, жижиг дерг, дакъийна жижиг хилар. ХӀинца туькан чу пакеташ яцара хӀетахь. И мерзий дара, токхе дара, вуза а вузара и йиъча. ХӀинца хьо мел дукха йиъча а ца вузу цигара хьаэцча хӀуманах. ХӀун дара и ша дерриге а чулацар, хӀун дара аьлча, гӀиллакх дара-кх. Вовшийн адам дезаш дара-кх. Дог лозуш дара-кх вовшех. Ӏадаташ лардеш дара, гӀиллакхаш лардеш дара. Хьенехана и цхьа сингаттам баьлла аьлча, гӀап олу и юьрта дӀахӀоттара цига яха а йоьду. Шайн чуьра долуш санна, Ӏайма кхин гӀур вара аьлла, хӀинца санна тесна дуьтуш дацара. Дала декъала войла Ахьмад-Хьаьжа, къонах стаг вара, сан хенара стаг вара и. И гучувелира. Оцу заман чохь эцо тӀелаьцна тӀелаца ваьхьар волуш стаг вацара. Суна и сотале дуьйна вевзаш вара, Ӏелам стаг вара. Церан да Ӏабдул-Хьалим ву, церан дай беркате нах хилла. ТӀаккха иза шен охьайогӀуш дика зӀе йолу дела, хӀо нохчийн къомах къа а хетта, царна хьалха а ваьлла, хӀан нохчийн къам шена тӀехьа а лаьцна, вай боккхачу бале хьалха дехара цо. И Дала шена и делла ца хилча, цуьнга далур дацара, Дала и деллера, шена деллара дӀа а дахьара цо. Цхьана а де хам ца беш дуй, оцу боккхачу сингаттамах хьалха дехара цо вай. ТӀаккха гӀеххьа дехьо вара цхьа атташ дала доьлча, Делан кхел хилла и дӀавелира. ДӀаваьлча цуьнан меттан когабе цуьнан кӀант дӀахӀоьттира Рамзан-Хьаьжа. ТӀаккха тахана оцунна дерг эр ду ас. Вай берийн хенара ву и. Тахана сайн шина берца ца ларош воллуш ву со, хӀан нохчийн къам жима хало а ду, амал йолуш ду вай. ХӀан нохчийн къам шен буйна а доьллина, цхьа да хилла хьалха а ваьлла, дакъош хуьлуьйтур доцуш, хӀан нохчийчоь шен кара а ерзийна, тахана вай тохара баккхийчара аларх, дуьне ялсамане йолуш зама йогӀур ю шуна, гур ю шуна, валаза висинчун олий. Тахана хьакхаьчна вайна. Массо а чохь, хӀинца уггар гӀадден со ву эр ду вай, массо а чохь паччахьаш хӀун ду-кх. ХӀинца хьо тхоьга дӀаеача, тхоьгахь масийтта тайпа даар ду-кх, массеран чохь ду-кх. ХӀун ду и? Вай паччахь хьалхаваьлла къомах, вай къонах хилар, доьналла хилар, хьанал хилар, стагал хилар, шен балхах дог лозуш хилар ду-кх. ВаллахӀи, жима ма ву и, доьналла лозуш кӀант ма ву и. Вай нохчийн къам муха ду аьлча, цхьа ши-кхо де ма даьлла, шен цхьа цатам бира, кӀордош Ӏедал цхьаберш. КӀордо ца деза дика хӀума. Шун хьан мел долу хӀума дика хӀума ду. ТӀаккха цо дуккха а адам берта далийна, дӀанисдина. Да-нана доцу байнаш хӀусамаш йина, тӀаккха ахчанаш хӀиттийна, берашна ахчанаш луш ду. Цхьаьллиг цхьа хӀума а доцуш, и дуьненан ялсамане хьаелча, алхьамдулиллахӀ, баха дезаш дара вай тахана. Вай хӀо дикане Дала даладарна. Вовшийн дезар херадаьккхина цхьаболчара. Хьашт хилар хьалха дехьадаьккхина. Доьзал шена хьалха дӀабаьлчахьана цхьаберш бен йоцуш бу, цундела эцу телефонаш чу а хевшина, шайн луъ-луъ хабарш дуьйцу, дац цхьаъ бен дац, хӀун ду, бусалба дин ду, шариӀат, тӀарикъат ду. И вай паччахьо хьан боху, и дичахьана вай довла. Хьалхаваьллачо и бохуш, вайна хӀун ду дӀадахьар важа, вайна хӀума дац. ВаллахӀи, цуьнан хан Дала яхйойла, аса хам бо, со санначара бо, кхин наха бо, жиммал дехьара халаниг Ӏаьвжинчо бийр бу-кх и. Тахана дуккха наха хало ма Ӏаьвжиний. Иштта хьуна, хӀара тахана хӀо дикане вай кхачадар вай хӀун баха дезаш, алхьамдулиллахӀ баха дезаш ду-кх. Далла хастам бан безаш бу вай. Делан сийлора, вай баккхийчара Сибрехь долчу хенахь, зуькар вай хӀецахь, хӀу иш хила, гӀоттанаш хила яха, чу ча тосий зуькар до шаьш, бара арахь ца хазийта. Вай цӀа даьхкинчу хенахь, 62-й год дуй, тхан лулара цхьа стаг веллачу хенахь, жиргӀанаш тухучохь ма дуй, тхан гӀовгӀа йоккхула дара. НаьӀаш тӀе чӀагӀ, и дӀавуллучу хенахь чохь зуькар дина дагадогӀу суна, арахь дан ца баьхьаш. Тахана вай президентский дворецехь зуькарш ду, вай маьждигаш ду, хьуьжарш ю, дешна нах бу, тӀаккха дика нах бу, вай хӀун оьшу вайна догӀу? Далла хастам беш, Делахь, вовшийн дукха дезачхьана, вовшийн эшча хьашт хилчхьана. ХӀун ду ахь деанар аьлча, Хьажас аьлла, гӀиллакх ду ша деанар. И Дала а боху, пайхамара а боху. Деза хӀун ду аьлча, шу вовшийн дукха дезар ду-кх. Аша мел дукха шега хеттарх, шу вовшийн дукха дезарал доккха хӀума дац боху. Гуьйхьана геннара хьадаьхкина шу гӀалара. Шу болх балахь, хӀан дика хӀума ду аша хьадеанар? ХӀун ду аша деанар? Вай тесна дитина долу хӀума наха юкъе арадаккха, эфире даккха, гайта, хӀара хила деза, вониг хила ца деза, дика хила деза, эцу къамел и ара а даьккхина, нахана гайта арадевлла ду шу. И хаза болх бу, шу декъала хир долуш болх бу аша арабаьккхинарг. Веза хинна волчу Дала шуна могушалла лойла, Дала даха а дойла, Дала вовшийн дезар а лойла вайна. Нохчийн мотт а вай баккхийчара аларх, Сесанара шайхо аьлла олий, азаллехь синошкахь цхьа а хӀума кхолла а кхоллий, 40 шо хьалха диллина нохчийн къоман ийман. Церан синош. ГӀиллакх хаза хорш долуш хир бу уьш, комаьрша а хир бу, сибат-куц хаза долуш хир ду нохчийн къам, къастийна ду вай азаллехь дуьйна. Шен чохь хьехар дан деза шен доьзална. Вониг ма де, диканиг де, омра дан деза, сацо ца деза къамел. ХӀо телевизионаш, зенаш дина вайна чӀогӀа. Лело дезаш долу гӀиллакх, гӀуллакх шадерг воккхачуьнца чӀогӀа гӀиллакхаш дара хьуна хьалха. ТӀаккха хӀинца ловзаргахь ду вай, ловзарш хьалха муха дара аьлчи, церан ловзар лелош болчий марзох зуда хилар зудабераш тӀеоьцуш. Боьрша нахана тӀеоьцуш стаг хилар ловзар лелош. ГӀиллакх, гӀуллакх хууш, иза белхан Ӏадат хууш волу стаг ваккхар, юкъа мила-милли а ца ваккхар. ХӀунда аьлча аса ловзарга богӀуш болу нах бес-бесара хьекъал, кхетам болуш хуьлу, церан массеран мотт, гӀиллакх хаа дезара цунна. Айа гӀоттина зулам дӀатеда, диканиг айар. ТӀаккха хӀинца йоӀ хила йолу, хьалха вай тӀехула ахча кхоссара. ХӀинца буйна теӀа до вай ахча, и доьӀна. И дацара хьалха. ЧӀогӀа отрицательный хӀума ду и. Ахьа хьайн йишина тӀехь дахь ду, и тӀехула кхоьссина юкъара хьалаоьхучохь дӀалур ма ду цунна и ахча. И гӀиллакх замечание йина тхо вовшашка хьехийна и гӀуллакх дуй. ТӀаккха вогӀуниг вогӀуш хилча, аьтту агӀор ма хӀотта алара. Цунна йити агӀор, аьрру агӀор. Мел воккха стаг вогӀуш хилахь, хьала ма вала алара. Цо пурба даллалц, цу тӀаьхьа а хӀоттий дӀагӀо. ТӀаккха охьахевшина хуьлу вай хӀинца кегий нах телефонаш кегош бу, сайга боху аса и. Шу дукха дахаш, шу тӀаьхье ю тхан. ТӀаккха шуьгара кхана Ӏуьйранна хӀинца тхо дӀадевлча, тӀебогӀу болчарна дӀагайта хӀума деза тхуна. Хьала а гӀовттахьара шу нах тӀебогӀуш. Диканиг де дика хуьллахь, суьйре дика хилалахь, я Ӏуьйре дика хилалахь, аьлла, ларам бахьара аша. Аса телефон чуьра хьала а ца довлу шу тхо тӀехдолчу хенахь. И гӀиллакх дӀадала йиш яц вайн юкъара. Деле пайхамар, оха дехар дора шуьга. И юкъаметтиг ларъяхьара шу кегий нах. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ала лаьа суна. ДӀаеха курсаш ю-кх вай текхош. Царна халахетахь, царна халахетийта ца боху аса. И ламазан ца магайо и. Латта, Ӏалава, цхьаболчарна дукха еха хуьлу уьш. Вай яцара уьш хьалха. ХӀун ю, божарш ву ахьа, со маьхьшаш лелош ву тахана, пашта чу боллара хечий ког такха ца такхийта. Ламазан нажас ца хилийта. Массо а хӀума бусалба долу вай лело дезаш хаза гӀиллакхаш, тосуш жима дӀатосуш ду вай, тӀегулдан деза уьш. Вовшийн тӀалам, лерам бан беза вай. Берашка ас, кегийчу нахе, тӀекхуьуш болчу нахе дехар до ас. Со хӀинца 74 шо долуш воккха стаг ву, со мел вехар ца хаьа. Деле а дуьйш, пайхамара а, шайн устаза а дуьйш. Шайн дайша хьабеана некъа тӀаьхьа а хӀиттий, оцу некъаца дӀагӀахьара шу. Воккхачун ларам бахьарш, гӀиллакхе хилахьарш, гӀуллакхе хилахьарш. Шайн йишица болу ларам санна, нахаца, нехан зударшца ларам хилахьарш. ТӀаккха пхьара мотт битахьараш, оьзда мотт лебахьараш. Делахь ма гӀирт долуш ву и дӀа кӀант хьенан ву те олий, делахь сайн йоӀ елахьара, цуьнга йоӀ йохуьйтур ма яра ас олу. ГӀирт доцуш волу стаг аьлча, Дела ма дика ду хьо тхан чу вогӀур воцуш олу. Цхьатерра гӀиллакх Ӏамадахьара, вовшийн ларам бахьара. Дехар до-кх ас вай нахе, вай кегийчу нахе. Церан дайшна-наношна шен доьзал мича боьду хьовсахьара, шу мича хенахь богӀу хьовсахьара. Шайна чу ахча дахьара аьлла, мичара даьлла хӀара ахча, хьаьнгара даьлла хӀара ахча? И ахчана тӀехула дукха девнаш ду вайна юкъахь дӀадоьлхуш. Со иза юкъа лелаш волу дера боху ас. Со иза юкъа наха иза маслаӀаташ ма дина лелош ву. И дехар а дора ас шуьга. Цхьа жимма вовшийн доцуш йиш йоцуш, дукха къам дац вай, кӀезиг къам ду вай, цӀена къам ду вай. Хьажа, хьо куьзган чу хьаьжча, везан Дела, сох маймал дан йиш йолуш, сох адам динарг ахь, ма хаза куц-сипат делла ахь суна, алий. Дала шена дина диканца хастам бан безара стага, зудчо а. Хьаша дац, чу вогӀуш воцу кхерам ю аьлла вай баккхийчара. ХӀинца ала кечам со сийсара цхьа хьеший баьхкина суна. Валлахь, сагатлуш вара со чӀогӀа, хӀунда чу стаг вазавеза, ла марзвелла ву. Иштта со санна нах буй хаьа суна. И беркат ша дерриге а хьешаш ду чу вогӀуш волчуьнца. И гӀелделла хьуна вай хӀинца. Телевизор чохь, телефон чохь ду-кх вай. Вовшийн лула чу дахар гӀелделла вай. Деллачу гӀел ма дахьара, тӀехьахьара, чухьахьара, вовшийн ларам-лерам хилахьара. ТӀаккха эцу кӀанта элира-кх, эцу хьаста Султан боху цхьа лекханиг. Хьаша вогӀуш хала хета вайна, дӀавоьдуш хаза хета вайна аьлла. Бакъдерг дийцича, цо забар еш аьллехь, лахделла дера боху цо и хӀума. Цо хӀуьттаренна ца боху и. Вайна юкъахь долу гӀиллакх лахделла дера боху. И хьалаьцна цхьа жима корта хилчахьана, цо хӀун боху, и цхьаъ тоьар дара вайна, дуй? ВогӀуш хаза а хета деза, дӀавоьдуш хала а хета деза, юха вахахьара ала деза. Иштта хила дезаш ду-кх бусалба нах вай. Веза волчу Дала вай барт цхьаъ бойла, тӀаьхье беркате йойла, вешан паччахьна муьтӀахь а дойла, вай цунна муьтӀахь а дойла, и вайна муьтӀахь а войла. Дала дахар ирсе хилийтийла вай. اللهم صل.